Bekkunore aro omom patturu turu janenei janei ecche je video bo degebatte jangor, se video bo olode Ujla Bhante netritte tar jedokkani jaga age ba hiyong age, se hiyonganit hennokko gurinei songodan gora oi, se bisoy ei video bo dega or. Aja gorong tomattun ei video bo bekkunottun gom lagibo. Koyakali Dhamma Vijayarama Biharot dirgho hoyek bojor song sroddheyo Ujla Bhante tar deho tiyag gurinei tar dehogano siyot ikkunu raga oye. Raganar por protti din ei babotte gurinei manuchchune jei jei songho dan, osto poriskar dan, aro nana babotte daniyo dorob tobene tobe dan gorondoi. Te ei babotte sikkegan olode bej gurinei sroddheyo Ujla Bhante tar baji thana dirgho hoyek bojoror netritte ei dhoronor gurinei manuchchuno idu ebong tar sijjo mondoli idu ei dhoronor gurinei achar acharon guribatte sikke sikkito onar karoneyoi ei dokke gurinei netritto onusare tara gore oi utton. Se karone senotte ei dokke gurinei kolpotru, aro osto poriskar dan, songho dan, Buddho murti dan, aro nana babotte daniyo dorob tobine tobe ei dokke gurinei dan dhormo punyo kormo guri guri manuchchune punyo hamadan osim gurinei. Te sei loge loge aro protti din ojiren neyalsi gurinei tiga pattan pat gora oi. Somoy somoy bhikkhu sromone pat goron, bhikkhuye pat goron, sromone pat gotton. Ojiren obirom gurinei ei babotte gurinei ei Dhamma Vijayarama Biharot edokke gurinei dinun hadadon, gongadon, hub jak. Tomar amar sogo padattun sroddheyo Ujla Bhante siro tore bidai onar poroi ikkunu ei babotte daitto bar bonani bar pocchede olode Venerable Panyasakka Mohathero Bhanter. Ikkunu tar netritte ei babotte gurinei songho dan, osto poriskar dan, aro Buddho murti dan, aro nana babotte daniyo dorob tobene tobe protti din, protti saptai, protti maje ei babotte gurinei hoto manuchchune tar netritto onusare gurineyo ikkunu dan, sroddha, punyo kormo guri guri gurinei punyo. Halik bana dayoge ei babotte gurinei songho dan no gottoni. Soyong jara nahi durodorsittun bhikkhu jebak, bhante songho jebak, tarayo edokke gurinei songho dan, osto poriskar dan gorondoi ebong jara nahi local thaniyo bhante agon, tarayo ei babotte gurinei songho dan, osto poriskar dan, kolpotru dan, Buddho murti dan, segar dan goron, aro nana babotte daniyo dorob jukke jukkai edokke gurineyo dan goron. Te iyot olode hi ba Bangal, hi ba Borbo, hi ba Chakma, iyot dan kajjo punyo sompadon gotte hono bedabed nei gurinei, ekkore nirbissese gurinei hoto manuchchune sroddha guri jak jomok guri monor utsaho nineni jene jei ei babotte dan kajjo punyo sompadon gurinei punyo bagi odon. Ei babotte gurinei dan kajjo punyo sompadon gurinei punyo bhumit jebar punyo hamadon. Thoma, Thoma, Mizoram, Mizoram, India hi re? Demi kiyong. India hi re? India ma. India ma hi re tumi? India, India ga. India, India laga tema labia. Ei Buddho hatto olode Dhamma Vijarama Biharor main Buddho hatto. Te ei Buddho hatto bej gurinei sade dekke hub dol, sogot baji thai, sedokke pojjonto dol. Te ei Buddho hatto bej gurinei decorate gora oyede olode mon, muro, aro agaj, tar poredi et, tar poredi sat, gaj, ebeladi dibe, oboladi dibe, edokke gurinei ugure song gacchoi saja oye ebong dela dela gurinei bana oye. Sade dekke ekdom ta roomot age ba sedokke gurinei ei roomot ele, ei Buddho hattot ele lage. Tar seyeyo hodo gele magen jara nahi sroddha gurinei songho dan, osto poriskar dan, Buddho murti dan, aro nana babotte daniyo dorob dan gottonoi, tenga poje dan gottonoi. Tara danani ei Buddho hatto sele magen annaji udoloi parede olode honodin tara danani bifol no oi. Haron ei anye Buddho hat delegoi ekkore mon hompokke sang sangi oi. Te tar sijjo Venerable Upayasaka Mahathero tar netritte gurinei ikkunu ei hiyongan jot nahi ikkunu Usla Bhante ta dehogan age, sei hiyonganot ikkunu Upayasaka Bhanter netritto hijebe soler. Te ei solakalin benne ba dibucche ba belle ba Buddhor tiga pattan pat gora or. Se loge loge dayokkune prottek din, prottek saptai, prottek maje sedokke gurinei songho dan, osto poriskar dan, aro nana babotte daniyo dorob aninei ani hoto huji mone tara dan gottonni, dan guri jadonnoi. Ei babotte jinissani na.